Yes, good morning, Idol Bernard. Manam na mga kolektaraton na ti lokal na gobyerno. Iti solsona, iti entrance when a registration fee, ken environmental fee, iti solsona viewdeck. Apaman na malukatan na to na ti nasa o lugar. Nangiparukat ngayon na ti Municipal Tourism Office, iti nananay apakamo para iti publiko tapno no mapakamuan asa pasap PTA so amin. Basara ti impormasyon at da iti na ipasa nga ordinansa. Tegna na tiya panagkolektara ti 20 pesos a registration entrance fee, idin to a 30 pesos met nga environmental fee. Nakailan at pa nga da iti oras a silulukat ipasdek para kadagiti turista ken bisita. No sa dino nalukatanin da ito iti oras alas 4 ti bigat, aging ganat alas 2 ti malem, no agin init ti tiyempo. Idin to natudo ti panawen, kitagpatingga na laeng iti alas 12 ti tengat aldao. Nagtali na edbet ang nakasara pa ilaeng at ti solsona viewdeck sa manarimaan pa ilaeng ti rehabilitasyon ken construction nagiti mainayon apasdek para iti pagpinpintasan na ti lugar. Nakalukat met ti solsona Aper Road ken nakalukat para kadagiti so amin amayat amang bisita iti lugar. Daytoy maddang kitap non adda amamentenar pinapintas abuyan na ken manayon met laeng apagpaspasyaran saan laeng adagiti turista na diget ang serbi met laeng itinasao nga ili. Pabor met ti kaadwan, ti daytoy aganwat ti munisipyo kas na ipagagangay nga dayti masapol a regulasyon, kadigiti masapol a magpreserba nga atraksyon na dito'y Ilocos Norte. Okay, so mapanyenta dati nga pondo nga makolektar sumrek iti LGU so na Idol Joan nang nangrona iti at timang kolektar ka dito digiti taga tourism. When Idol Bernard. Ada recently nga nakita kenta Facebook nga ada na disgrasya on that area? When nagapuday ti kalanasan Idol Bernard bumabada ko nga pinag-rescue kit iti MDRR Solsona. So ano diya ano tapasamak na tinagandat ba to wenno na miscalculate da wenno nya? Deti preno nahan nga gimana Idol Bernard. Delikado. Kasta kumakasay when nakasa kumakasjay before nga sumrek ijay wenno sumrek ka umuli ka check your brakes kuna kumamo digiti taga LGU Solsona tata ma-check ti brakes da ma-check ti danom da at adayo DJ it's a long stretch. It was coiled by naganan different curves but it's a long stretch at the dog they travel Idol John dapat makita dahil check the brakes, check the gasoline, check everything and i-check the pa at the flammables daw awan da baka makauram da manen iti bantay di amen? When I Google na. Alakat pointers ko lang DJ no kayat da nga alain DJ very good ngem no saan ket okay lang. Amen at tap na maliklikan tayo iti forest fire. Kanang lang ron dita nga Solsona Ilocos Sur narigat nga ta no dita nga isang agi agitad ka sa iti drum nga danom kasakasay di amen marigatan dano kwa. Well, malagit mo pa di may pagarong nga napukaw Idol Bernard taga Solsona ito na magububra ijay Kalinga di dalan na tiamudan ket ada tinapasama ka tagayap na perjan di ka natindog na dito nga dalan Idol Bernard. Ay iso DJ nga kasana bungsot iso na ta di mo nakadigdigo sa na perjan nga road di amen ni marigatan mo't iso na nga mga move kay lugan na at tawon mo't mangguyod no kas pagarigan delikado so nga environmental fee and of course protection kadigiti sumrek kadeta Solsona viewdeck nang nangruna idating aldaw for sure ora pipinusta tayo adada amin dita ngay ngato digiti kayat na ti palamiis no makakita iti sea of clouds di ba? Okay, go ahead Idol Joan. Damag iti iliti Solsona kaduay 99.5 at tawag Idol John 15